njengoba silapha nje sonke sidele ubuthongo bethu sadele ingubo zethu so sila ngoba sithanda ukubana alibonge igama lenkosi umthetho wakhona akekho umuntu okhonje ngesibhamu ukuthi abela sonke sila ngoba inhliziyo ifuna ukubala alibonge igama lika Jesu so ke makhona umuntu la ngaphambili sizokhonza noma ngiyamazi noma angimazi mina ngifuna nje uJesu qha ngeke ngibona abantu abathi sifuna uJesu nje qha thina siyifunela uJesu nje siyifunela uJesu nje siyifunela uJesu nje wachithi igazi sanibonani esiphalweni ingakho Itende njalo Amani ngecula nekawa bambani walichitha igazi esiphambanweni ingakho ngithi sanibonani unwele njalo yena wachithi igazi Ngathul
Ngathul